zaczynamy od wyborów europejskich. One na pewno przesądzą o tym, jaka będzie integracja wspólnota europejska w przyszłości, bo się zmienia stosunek sił pomiędzy tymi, którzy chcą budować i tymi, którzy chcą osłabiać albo nawet rozwalać Unię Europejską i przesądzi również o sile, miejscu Polski w Unii Europejskiej. Dotąd Polska była uważana za kraj, który mądrze wykorzystuje tę podstawową zaletę Unii, jaką jest pieniądz inwestycyjny, którego u nas bardzo brakowało. Zawsze protestuję, jeżeli sprowadza się Unię do pieniędzy, ale do kraju, który był tak mocno niedoinwestowany, a kiedyś grabiony i najeżdżany, no to te pieniądze są bardzo istotne i dla Polski, i dla Pomorza, i dla Żukowa. Polska wykorzystała netto po odliczeniu składki ponad 100 miliardów w tej chwili już euro z funduszy europejskich. Jest bardzo istotne to, że po Pomorze 40 miliardów też już zdążyło skonsumować złotych w tym wypadku i samo Żukowo wygląda dobrze na tej mapie pomorskiej, dlatego że zwiększyła się liczba projektów. Myśmy naliczyli 45 projektów współfinansowanych przez Unię Europejską. To jest lepiej niż w okolicznych gminach i dofinansowanie ponad 270 milionów, ale trzeba się liczyć z tym, że rzeczywiście to są ostatnie tak wielkie pieniądze. Dobra wiadomość jest taka, że one będą konsumowane do roku 2023, czyli wszyscy wybrani samorządowcy w ostatnich wyborach samorządowych przez całą kadencję będą jeszcze konsumowali ten budżet, do którego ja się przyznaję. I cała następna kadencja Parlamentu Polskiego, czyli 2019-2023, to też jeszcze będzie ten budżet, bo mamy zasadę N+3, czyli projekty mogą być realizowane do roku 2023. To się już nie powtórzy, już widać, że ten budżet na następne lata jest budowany dla południa Europy, a nie dla wschodu. Tym bardziej trzeba wykorzystać wszystkie szanse, jakie kryją się w obecnym finansowaniu. Powtarzam, Polska na szczęście jest uważana za kraj, który tego pieniądza inwestycyjnego nie marnuje. Ja mam zastrzeżenia co do ilości akwaparków i lotnisk, ale generalnie takiej infrastruktury, która również polepsza jakość życia, bo to jeżeli szpital ma dobre oprzyrządowanie, to lepiej leczy, jeżeli szkoła ma lepsze laboratorium językowe, to lepiej uczy, jeżeli są to bezkolizyjne szosy, no to jest mniej kalek i trupów na drogach, także to ma związek z jakością życia, a nie tylko wyglądem miast, miasteczek, Żukowa i całego Pomorza. I życzę, żebyśmy do końca, czyli do roku 2023 wykorzystali ten pieniądz, który jest, bo następnego będzie mniej, a w dodatku może być zawieszony dla kraju, który nie przestrzega reguł państwa prawa. I to jest najmniejsza groźba, która nad nami zawisła.